กราบหนึ่ง กราบสอง กราบสาม Yo so bhagavā arahaṃ sammāsambuddho, svākkhāto yena bhagavatā dhammo, supaṭipanno yassa bhagavato sāvakasaṅgho, tammayaṃ bhagavantaṃ sadhammaṃ sasaṅghaṃ, imehi sakkārehi yathārahaṃ āropitehi abhipūjayāma. Sādhu no bhante bhagavā suciraparinibbutopi, pacchimājanatānukampamānasā, ime sakkāre duggatapaṇṇākārabhūte paṭiggaṇhātu, amhākaṃ dīgharattaṃ hitāya sukhāya. Arahaṃ sammāsambuddho bhagavā, buddhaṃ bhagavantaṃ abhivādemi. กราบ Svākkhāto bhagavatā dhammo, dhammaṃ namassāmi. กราบ Supaṭipanno bhagavato sāvakasaṅgho, saṅghaṃ namāmi. กราบ Namo tassa bhagavato arahato sammāsambuddhassa. Namo tassa bhagavato arahato sammāsambuddhassa. Namo tassa bhagavato arahato sammāsambuddhassa. Yo so tathāgato arahaṃ sammāsambuddho, vijjācaraṇasampanno sugato lokavidū, anuttaro purisadammasārathi satthā devamanussānaṃ buddho bhagavā. Yo imaṃ lokaṃ sadevakaṃ samārakaṃ sabrahmakaṃ, sassamaṇabrāhmaṇiṃ pajaṃ sadevamanussaṃ sayaṃ abhiññā sacchikatvā pavedesi. Yo dhammaṃ desesi adhikalyāṇaṃ majjhekalyāṇaṃ pariyosānakalyāṇaṃ, sātthaṃ sabyañjanaṃ kevalaparipuṇṇaṃ parisuddhaṃ brahmacariyaṃ pakāsesi. Tamahaṃ bhagavantaṃ abhipūjayāmi. Tamahaṃ bhagavantaṃ sirasā namāmi. กราบ Yo so svākkhāto bhagavatā dhammo, Sandiṭṭhiko akāliko ehipassiko opanayiko paccattaṃ veditabbo viññūhi. Tamahaṃ dhammaṃ abhipūjayāmi. Tamahaṃ dhammaṃ sirasā namāmi. กราบ Yo so supaṭipanno bhagavato sāvakasaṅgho, ujupaṭipanno bhagavato sāvakasaṅgho, ñāyapaṭipanno bhagavato sāvakasaṅgho, sāmīcipaṭipanno bhagavato sāvakasaṅgho, yadidaṃ cattāri purisapuggalā, esa bhagavato sāvakasaṅgho, āhuneyyo pāhuneyyo dakkhiṇeyyo añjalikaraṇīyo anuttaraṃ puññakkhettaṃ lokassā. Tamahaṃ saṅghaṃ abhipūjayāmi. Tamahaṃ saṅghaṃ sirasā namāmi. กราบ Handa mayaṃ ratanattayappaṇāmagāthāyo ceva saṃvegaparikittanapāṭhañca bhaṇāma se. Buddho susuddho karuṇāmahaṇṇavo, yoccantasuddhabbarañāṇalocano, lokassa pāpūpakilesaghātako, vandāmi buddhaṃ ahamadarena taṃ. Dhammo padīpo viya tassa satthuno, yo maggapākāmatabhedabhinnako, lokuttaro yo ca tadatthadīpano, vandāmi dhammaṃ ahamadarena taṃ. Saṅgho sukhettābhyatikhettasaññito, yo diṭṭhasanto sugatānubodhako, lolappahīno ariyo sumedhaso, vandāmi saṅghaṃ ahamadarena taṃ. Iccevamekantabhipūjaneyyakaṃ, vatthuttayaṃ vandayatābhisaṅkhataṃ, puññaṃ mayā yaṃ mama sabbupaddavā, mā hontu ve tassa pabhāvasiddhiyā. Idha tathāgato loke uppanno arahaṃ sammāsambuddho, dhammo ca desito niyyāniko upasamiko parinibbāniko sambodhagāmī sugatappavedito. Mayantaṃ dhammaṃ sutvā evaṃ bhaṇāma, jātipi dukkhā jarāpi dukkhā maraṇampi dukkhaṃ, sokaparidevadukkhadomanassupāyāsāpi dukkhā, Appiyehi sampayogo dukkho, piyo vippayogo dukkho, yampicchaṃ na labhati tampi dukkhaṃ. Saṅkhittena pañcupādānakkhandhā dukkhā. Seyyathīdaṃ, rūpūpādānakkhandho, vedanūpādānakkhandho, saññūpādānakkhandho, saṅkhārūpādānakkhandho, viññāṇūpādānakkhandho. Yesaṃ pariññāya dharamāno so bhagavā, evaṃ bahulaṃ sāvake vineti. Evaṃ bhāgā ca panassa bhagavato sāvakesu anusāsane bahulā pavattati. Rūpaṃ aniccaṃ, vedanā aniccā, saññā aniccā, saṅkhārā aniccā, viññāṇaṃ aniccaṃ. Rūpaṃ anattā, vedanā anattā, saññā anattā, saṅkhārā anattā, viññāṇaṃ anattā. Sabbe saṅkhārā aniccā, sabbe dhammā anattāti. Te mayaṃ otiṇṇāmha jātiyā jarāmaraṇena sokehi paridevehi dukkhehi domanassehi upāyāsehi dukkhotiṇṇā dukkhaparetā appeva nāmimassa kevalassa dukkhakkhandhassa antakiriyā paññāyethāti. Ye parinibbutampidaṃ bhagavantaṃ uddissa arahantaṃ sammāsambuddhaṃ saddā agārasmā anagāriyaṃ pabbajitā, tasmiṃ bhagavati brahmacariyaṃ carāma, bhikkhūnaṃ sikkhāsājīva samāpannā. Taṃ no brahmacariyaṃ imassa kevalassa dukkhakkhandhassa antakiriyāya saṃvattatu ti. Handa mayaṃ pattidānagāthāyo bhaṇāma se. Yā devatā santi vihāravāsinī, thūpe ghare bodhighare tahiṃ tahiṃ, tā dhammadānena bhavantu pūjitā, sotthiṃ karontedha vihāramaṇḍale. Therā ca majjhā navakā ca bhikkhavo, sārāmikā dānapatī upāsakā, gāmā ca desā nigamā ca issarā, sappāṇabhūtā sukhitā bhavantu te. Jalābujā yepi ca aṇḍasambhavā, saṃsedajātā athavopapātikā, niyyānikaṃ dhammavaraṃ paṭicca te, sabbepi dukkhassa karontu saṅkhayaṃ. Ṭhātu ciraṃ sataṃ dhammo dhammaddharā ca puggalā, saṅgho hotu samaggo va atthāya ca hitāya ca. Amhe rakkhatu saddhammo sabbepi dhammacārino, vuḍḍhiṃ sampāpuṇeyyāma dhamme ariyappavedite. Pasannā hontu sabbepi pāṇino buddhasāsane, sammā dhāraṃ pavecchanto kāle devo pavassatu. Vuḍḍhibhāvāya sattānaṃ samiddhaṃ netu medaniṃ. Mātā pitā ca atrajaṃ niccaṃ rakkhanti puttakaṃ, evaṃ dhammena rājāno pajaṃ rakkhantu sabbadā. ต่อไปตั้งเจริญสมาธิภาวนา มือขวาทับมือซ้าย อกผายไหล่ผึ่ง นั่งตัวตรงๆ หายใจเข้าพุท หายใจออกโธ เป็นพุทธานุสติกรรมฐาน หายใจเข้าก็รู้ หายใจออกก็รู้ พุทโธ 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 ผู้รู้ ผู้ตื่น ผู้เบิกบาน เริ่มปฏิบัติ พุทโธรู้ ธัมโมก็รู้ สังโฆก็รู้ หายใจเข้าสั้นรู้ หายใจออกสั้นก็รู้ หายใจเข้ายาวก็รู้ หายใจออกยาวก็รู้ พุทโธ เม นาโถ พระพุทธเจ้าเป็นที่พึ่งของเรา ธัมโม เม นาโถ พระธรรมเป็นที่พึ่งของเรา สังโฆ เม นาโถ พระสงฆ์เป็นที่พึ่งของเรา พุทโธรู้ ธัมโมรู้ สังโฆรู้ พุทโธ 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 Buddho me nātho พระพุทธเจ้าเป็นที่พึ่งของเรา Dhammo me nātho พระธรรมเป็นที่พึ่งของเรา Saṅgho me nātho พระสงฆ์เป็นที่พึ่งของเรา หายใจเข้ารู้ หายใจออกรู้ หายใจเข้ารู้ หายใจออกรู้ Buddho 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 หายใจเข้าสั้นรู้ หายใจออกสั้นรู้ ห หายใจเข้ายาวรู้ หายใจออกยาวรู้ Buddho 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 me nātho. Dhammo me nātho. Saṅgho me nātho. Buddho ผู้รู้ ผู้ตื่น ผู้เบิกบาน Buddho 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 Imaṃ vipassanākammaṭṭhānaṃ paccuddarāmi. Imaṃ vipassanākammaṭṭhānaṃ paccuddarāmi. Imaṃ vipassanākammaṭṭhānaṃ paccuddarāmi. Sabbe sattā สัตว์ทั้งหลายทั้งปวงที่เป็นเพื่อนทุกข์ เกิดแก่เจ็บตายด้วยกันทั้งหมดทั้งสิ้น Averā hontu จงเป็นสุขเป็นสุขเถิด อย่าได้มีเวรแก่กันและกันเลย Abyāpajjhā hontu จงเป็นสุขเป็นสุขเถิด อย่าได้เบียดเบียนซึ่งกันและกันเลย Anīghā hontu จงเป็นสุขเป็นสุขเถิด อย่าได้มีความทุกข์กายและทุกข์ใจเลย Sukhī attānaṃ pariharantu จงมีความสุขกายและสุขใจ รักษาตนให้พ้นจากทุกข์ภัย ด้วยกันทั้งหมดทั้งสิ้นเทอญ Vandāmi buddhaṃ bhavapārattinnaṃ tilokaketuṃ tibhavekanāthaṃ yo lokaseṭṭho sakalaṃ kilesaṃ chetvāna bodhesi janaṃ anantaṃ. Yaṃ namattha nadiyā puline ca tīre yassa ca bandhagirike sumanācalagge yaṃ tattha yonakapure munino ca pādaṃ taṃ pādarājannamahaṃ sirasā namāmi. Suvaṇṇamālike suvaṇṇapabbate sumanakūṭe yonakapure namattha yā nadiyā pañca pādavaraṃ tadāhaṃ vandāmi dūrato. Iccevamantantanamāsaneyyaṃ namassamāno ratanattayaṃ yaṃ puññābhisandaṃ vipulaṃ alatthaṃ tassānubhāvena hatantarāyo. Āmantayāmi vo bhikkhave paṭivedhayāmi vo bhikkhave khayavaya dhammā saṅkhārā appamādena sampādethāti. กราบ กราบสอง กราบสาม Buddho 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 ผู้รู้ ผู้ตื่น ผู้เบิกบานด้วยธรรม เอาละ ศรัทธาญาติโยมนะ การทำวัตรสวดมนต์เจ๊าของพระเจ้าพระสงฆ์สามเณรวัดหนองยาวก็จบแต่เพียงเต้าอี้เนาะ ก็ก้อยฝึกไป ศรัทธาญาติโยมนะ ฝึกวันละหน่อย วันละหน่อย ค่อยๆ เดินไปทีละก้าว สองก้าว สามก้าว เนาะ จนในวันหนึ่ง ก็จะถึงเส้นชัยนะ แต่ว่าจะถึงเมื่อใดบ่ฮู้นะ อันนี้ก็ขึ้นอยู่กับว่า ขันติบารมีธรรม ขึ้นอยู่กับว่าวิริยะบารมีธรรมของหมู่เฮาต้านตังหลายนี่ จะมีมากน้อยขนาดไหน ก้อยเตียวไปอะ ศรัทธาญาติโยม เตียวไปวันหน่อย วันหน่อย วันหน่อยนะ สุดท้ายก็จะถึงจุดหมายปลายทาง จุดหมายปลายทางนั่นก็คือว่าพระนิพพาน ศรัทธาญาติโยมนะ ถึงแม้ว่าหนตางมันจะยาวไกล แต่เฮาต้านตังหลายก็ก้อยเตียวไปทีละหน่อย ทีละหน่อยนะ เอาบุญเอากุศลติดตั๋วของเฮาไปตวย ในทุกภพทุกชาติเนาะ มันก็คงจะมีสักวันหนึ่งอะ ศรัทธาญาติโยม ที่จะต้องถึงจุดหมายปลายทางให้ได้นะ แล้วแต่ความเพียรพยายามของหมู่เฮาทั้งหลาย เอาละ วันนี้พบปะกับศรัทธาญาติโยมแต่เพียงเท่านี้เนาะ ปะกันแหมใหม่เด้อ Cattāro dhammā vaḍḍhanti, āyu vaṇṇo sukhaṃ balaṃ.